Ey, nos ta sigui, nos ta sigui. Carnaval ta nifica cu a fiesta, awo aki na manera como menciona tambe tin tur e contest tras di lomba, tumba, eh, kai so en so que tambe ta tras di lomba. Oki ta fiesta, parada, ta locual cu tin na camina. Ta hunto con mi, tin Patrick di locual ta Kiwanis, pa nos por conversa un poco riba locual ta e fiesta di mas hot pe temporada aki. Patrick, bon tardi, con ta? Bon tardi Brian, ta un placer. Yes. Riba un vibe akinan. Riba un vibe completo, Patrick. Patrick. Pone. Ta lekker hoor. Ese te jingle, ese te jingle, ese te jingle. Tremendo. Ja. Da, uh, ma nos ta hunto cu bo awe, en todo caso nos conversa, Patrick, riba locual cu ta e Masquerade Party, un fiesta legendario. Of di nos a conversa tambe legendario, but den tur sentido di palabra. Sí, absolutamente. Mi ta kere, um, uh, ja, e, e fiesta aki wor, a wordo nombra Pa varios biaha caba the party of the year. Yeah. No, no door di nos mes, pero awor obviamente nos tin e presion di en berdad pone e fiesta di aña den Renaissance Convention Center atrobe. Tremendo. Y ya, e ta bay pasa otro siman djabiana, dia binti un di februari, pa e di bintiseis biaha, dus bintiseis aña largo ya caba. Bintiseis. Aha. Wow. Imagina bo, bo tabata mpf aña ora nos a cuminsa cune, right? Y, X aña. No ta mucho ainda. Ja. Y, no, pero nos ta hopi afortunado cu, bo sa, e tin asina hopi acogida y, y ja, cu, cu hendenan ta look forward pa e, e, e fiesta aki los, anto pa nan cumpra nan kachi. So, ja. We're fortunate. Master, master, master. Patrick, e fiesta kinan naturalmente ta konta ku lokual ta entertainment. Oh, yes. Sowieso, um, di experiencia propio, bo, bo ta bisa fiesta di aña, pero di berdad, hermano, ta wega. E ta e fiesta di aña. Dus, um, e aña kinan bo si entertainment, kende ta esnan ku ta formando parti esaki? Nos tin tres banda e aña aki. Okay. Nos ta cambia, bo sa, cada aña nos ta trata di, di ban bisa varia e entertainment un tiki, haci Okay. un par di sorpresa. P'e aña aki nos tin confirma Tsunami. Okay. Esey ke men nos Soca Monarch tey. Soca Monarch Yeah. ken tey. Super super great. Enfusion cu semper ta haci un un bon papel. Y the one and only Robert John Doordy cu y su solo banda show. Tremendo! Cu ami ta haña tu e miho banda pa un tipo di concierto Yes. of un tipo di Yes. fiesta aki. Yes. Mi no mi no ke bisa nada malo di otro bandanan pero obviamente mi tin un tiki biased pero no tur tur banda ta haci un tremendo papel durante e anochi ey. Nan sa kico pa haci, nan sa con pa los e ambiente. Y nos tin un par di sorpresa como semper. Sorpresa na caminda. Cu mi lo no los akinan, pero wak pa bo tey, basically. E e! Sí, manera cu bo menciona Patrick, dus tin tres banda di cual tres diferente fanbase, dus tin muziek pa tur hende, pa tur gusto. Esey te, Tsunami tin su style di di musica di carnaval, Enfusion tin su style poco futuristico den locual ta musica di carnaval. Nan tin number dos tambe, dus bo bo tin ganador y su y su finalista tambe den locual cu ta e fiesta aki. Y Robert naturalmente cu ta otro legendario mas den locual cu ta carnaval. Pa tickets nan Patrick, kico ta locual cu nan tin cu haci pa por ricibi nan ticketnan? E sistema di benta di tickets ta bay basta Fácil, nos a yega un temporada nobo tambe y nos a bay hunto cu bo bisa e tecnologia. Dus ticketsnan por wordo pidi via miembronan di Kiwanis Palm Beach. Y bo ta haya un link cu bo ta sigui, dus bo ta anto djey bo ta sigui instruccion, haya un email cu diferente instruccion, paga. y haña bo digital tickets. E ticket ta. konsistí di ban bisa un QR code. Ok. Ku e e ta bai riba bo telefon, no tin nada físiko mas. Ku esei bo ta yega na entrada, nos ta scan bo. I kla. Anto tin chèns ku bo ta gana un door prize tambe, no? Ok. Sierto tickets ta bai haña un door prize mará na dje. Ok. Por ta bo ta gana e KLM. E ticket? Ticket. Esa! Pa dos persona. Ok, ok. Amsterdam, Aruba, Amsterdam, Amsterdam, Aruba. Tremendo. Hey. E ta algo ku mi tin ku bisa nos ta haña hopi kompanianan ku ta yuda nos tur aña ku diferente tipo di door prizes pero tambe prizes pa kostuum. I KLM ya ta esun wow. Bo sa, bo mes sa. Esun ku ta gana e KLM ticket ta manera what? Kere mi. Baba i gosa i bo tin bo vakansi kanta There kla. you go. E e dushi mes amo. Ba papia di costume Patrick. Ya. Tin un tema mará. Kiko ta e tema mará aña kinan pa Bo sa Revival kiko Fest? esei ta esei ta un kos funny ku tur aña nos tin e diskushon ei ku hende ta pidi pero kiko ta e tema? E tema ta karnaval. E e ya Right? ya So ya. Bo mes sa, si bo tin un disfraz, pensa algo out of this, out, out of the box, out of this world. Nos tin un hurado kanando rond. Ok, ok. I ya, nan ta bai determiná ki tipo di prijs hendenan por gana. Nos tin prijsnan pa grupo di ocho, kuater, individual, pareha, etcetera, etcetera. Tremendo. Prijsnan por varia di original, fancy, comic, you name it. Diferente categorianan. Imagina bo cu en averahe nos ta hañando na door prizes y costume prizes un ochenta prijs. 80 prizes. Yes. Ok. Dus nos ta hopi agradecido na na Tremendo. mundo. Of na e kompanianan na Aruba ku ta kontribuí na nos kausanan semper. Excelente, excelente. Esaki ta mi hopi great mes. Anto bo seki ta great di e aña aki pa ku e fiesta di Kiwanis. E ta e ta basikamente su dia riba su mes. E tin e tin su dia e siguiente mainta no tin parada. Bo tin sufisiente tempo pa hil, drumi, pa bai Lightning Parade e dia siguiente. Tin ni problema, ke no tin mucho pa no bai. Ya. Mi no ta bai bisa ku pa nos bieunan nos a hasi esei, no no. Antes tabata bo mesa e anochi prome ku parada di San Nicolas djei bo ta bai parada grandi aki na Oranjestad. Pero dor ku Renaissance tabata booked, nos a bai un siman prome. Anto ya, e ta eigenlijk, bo sa, e ta un avantahe ku bo por. Sosegá un tiki mas, Yes. despues tin djasabra tin lighting parade. Dus e fiesta di nos ta pasa riba dia djabièrnè, 21 di Otro siman, februari. yes. Otro siman, ya kaba. Otro siman, yep. I un di e otro kambionan ta ku e ta un ya, algu ku Renaissance ta eksigí di nos. Normalmente, bo sa, bo ta. Par den ei pa bo haña bo kuminda, e biaki bo ta haña un token, anto ku e token bo ta haña bo kuminda. Wow! Dus Ok. beverages ta yega na bar anto pidi, pero pa kuminda bo ta haña un token awor aki pa pa tin e e fluho un tiki mas kontrolá. Ok. Esei ta un eksigensia di di Renaissance ku a pidi nos pa yuda nos ku esei. It's an open bar. All night long, right? Full service, Eh, eh. premium brands. Nos ta bai Eh, tin eh. un seccion apart, dus un bar apart pa, por ehempel, Prosecco. Ladies. Y, that's biased, no? But, yeah. Y ta bai tin, segun mi, tambe un bar apart pa cierto tipo di rum. Okay. Very specific, delicious rum. So, bo sa, nos ta, nos ta cambia e, e sabor, e flavor un tiki de bes en cuando. Pa, pa Tremendo. toch ta original, anto tin sorpresanan pa, pa tur hende por disfruta di dje. Excelente, excelente. Open bar entera nochi, Remy. E ta, e ta, e ta algo tremendo mes. Bo tin cu simplemente, um, a mi ta e, e sistema cu nos a cumpra ta via die link mes. Dus esei ta e forma di mas fácil. Kiwanis Club of Palm Beach subi e página, bo ta wak e link di biaha tambe òf si bo konosé kualkier miembro tambe. Ja. Ami ta un di nan, by the way. Sí, So, sí, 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 sigur. Si, si bo konosé mi eyfo, hey, drop me a call. Patrick ta na Cool FM awor. Ke mehor bo wak e graba, hey Patrick, mi ke mi ticket. Hey, hey, paso e ta e ta un fiesta ku bo no por pèrdè. Kere mi, ora bo bai e fiesta aki, e ta kuestion ku ta tur aña bo ta bai. Asina ta, asina ta. Bo ta bai keda, paso e fiesta aki ta fiesta aña, ruman. No ta wega. danki pa join nos. Cualkier updates cu tini, cualkier sorpresa cu bo ke launch tambe esey cu nos, bo ta mas cu welcome, mas cu claro. Absolutamente, lo mi haci esey, pero mi ta cera mi boca pa awor aki. Masha, masha danki pa oportunidad, Brian. Corda mi hende eyfo cu e ticket ta solamente 500 florin pa pareha. Pa pareha. Everything included, all inclusive, drink all you can want. Y ya, e ta pa raising funds. So e placa ta bay back, e net cu nos ta gana ta bay back na comunidad, cu nos ta haña sumamente importante. Bo sa tin toch lamentablemente basta mucha cu tin cu ta depende di e fondonan cu nos ta gana eynan. Y mi ke bo sa pone enfasis na e hecho cu esaki ta un fundraising pa comunidad di Aruba. Mas tantu pa e Exactamente. muchanan. Exactamente. Como un former Kiwanis member tambe esey ta correcto. Dus esaki no ta un fiesta regular, un fiesta aki. E ta un fiesta sowieso bo ta bay have fun, pero locual bo inverti ta horinca completamente back den proyectonan cu keremi e estilo cu bo ta haciele cu PR tambe cu tur hende por wak unda nan inversion a bay ta algo hopi great mes. Dus enjoy. Y bo ta sinti bo contento en final di anochi ba yuda nos comunidad sigur. Amen. Yes. Yes, yes, yes. Esa. Patrick, danki pa join nos y nos ta kere bini pa mas. Danki pa e oportunidad, Brian, y ban p'e. Mi ta wak bo otro siman. Sigur cu si. Esa. Nos ta bay tin presente sigur sigur. Mira, m'a conta Patrick cu e temponan ya bo mesa ta un tiki struggle pa bay.